So not in go kaje and Vazinama? No, man, my family never do it. I don't know, Oh, you know, Mufuna Tiberere MCP, you know, Mufuna Muzapanga MCP is made Mapana to Gale, Mufuna Tangaza, Mufuna Tiambeza MCP Pano. Fuso Mutuze, Mukuti Mukazate and Gaboma MCP Muzasu Zanwako MPC, Sibene Mukutanga. Muzandi Zunze in the Dakuma Biranijani, Inoyo, Muzandi Zunze in IMCP, Inu IMCP, Muzandi Zunze in the Kuneta Zitukuza professor. They know Muzandi Zunze in the Dakuma Biranijani. Inu Swakum Vaniso Mablingalino IMCP, Mukuti Mukazate Gaboma, Muzandi Zunze in Stephen Masewa MBC. Sindio Pasimenes, in the cinema of Pasimenes. Ile tukunena zazi tukukwa ino mkubele sandali pano. Inuyo mkubele sandali za MCP mukutiti kazate nga chakwera ni maisa ndi abusa. Abusa siya za kupempera abwera sona afuna zipanga za usatani. Muzazu zene tukunena zidukundanda zitukuko za ziko nilozotaliza. Ayara jinsiru. Boma tikamapanga masampo timasanga timati boma latu ndifache professor akupanga zitukuko kuyambira kusanje mpaka na kuchitipa sapo yangana kuti ukunkwa MCP kumene kukwacha kwera kwane nako kwamangidwa nsewu kuli mulatu kumene ku 80 meters sana yangane kuti ukuko tikazatenga boma kwacha kwera kuzakhale kosalira sana pange zimenezo ndichipache tikunena kuti program icholinga chake ndikusanthula zitukuko zimene zachitika tinene zoona chachitika nchiyani chisadachitike nchiyani kodi chichitika liti ndichifache kuli term ndichifache kuli 10 years ndichifache kuzibwera de materem sikutanthauza kuti ziko basi lizafika poni na kuti abasi pano 10 zingokhala